kręcą się w nocy po ziemi. We dnie cierpię pokutę, brat Łotrze. Pozbawił mnie życia, a duszę skazał na potępienie. Czas wyrównać rachunki. Hamlecie. Hamlecie. Tak. Hamlecie. Pomści nikczemność, której padłem ofiarą. Jakże to tak? Hamlecie. Wlał mi trucizny, kiedy spałem. Dziś nosi koronę. Wiedziałem. Morderstwo. Złe jest to wszystko i skończy się źle. Lecz choćby serce rwał ból, milczeć muszę. Świeża jest pamięć o nim. Lecz my z radością ułapiono przez żal. Mirt wiążąc z kirem, a tren zamieniając w hymn. Na dwóch szalach ważąc tę oto wczoraj siostrę, a dziś królową i współwładczynię złączyliśmy ze sobą węzłem małżeństwa. A ty, Hamlecie, bratanku, synu, mów, synu. Dość poplątane są te węzły krwi. Czemu wciąż chmura na twoim czole? Oblazło, bo może ty leżasz. Razi. Wiesz przecież, że to rzecz zwyczajna. Życie kończy się śmiercią. No to czemu więc wydaje ci się tak osobliwa? Wydaje się, nie wydaje. Jest. O. Przygnębiona twarz. Te wszystkie formy.
Staruty. Postaci, wyglądy boleści. O! To jest pozór, to się wydaje. O. Noga. Gdyby ten balast przyziemnego ciała mógł się rozpłynąć, rozwiać w lotną rosę, gdyby nam Stwórca nie odebrał prawa do... O. Samobójczej śmierci. O. Hamlecie? Tak, ojcze? Wszystko inne można zagrać, prócz śmierci. Boże święty, jak nudna stęchła płaska. O. I jałowa jest każda z ziemskich spraw, cały ten świat. To jest świat, Hamlecie? To się śmiechu wart niepleniony ogród, gdzie panoszy się zielsko ordynarnej ludzkiej podłości. Spójrz tylko. Jedna kropla zła nasącza jadem całe nasze dobro. Spójrz, spójrz. Nawet miesiąc nie minął, a tu, proszę, nowy mąż. No, tak się uwinął, tak zgrabnie wskoczył w kazirodczą pościel. Boże święty, gdzie są przyjaciele? Rosenkranz, przyjacielu, Rosenkranz! Zginam kark, składając moje usługi u stóp tronu. Rosenkranz, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Sprowadziłem aktorów, sami najlepsi, dziś wieczór przedstawienia. Wczoraj pogrzeb, a dziś przedstawienie. A co to? Resztki pieczeni ze stypy ryby podadzą gościom weselnym na zimno. Rosenkranz, zrób coś. Książę? Nie poznaję cię. Kiedyś zachowywałeś się inaczej. Byłeś kimś... O, innym. Kiedyś nigdy już nie wróci. Widzisz go na murach? Na murach? To jakiś obłęd! Rosenkranz, chodź z nami! Nie, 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 nigdzie nie idę, wracam do siebie! O, pardon! A może... Ty tam na murach jesteś diabłem, a diabeł, prawda, potrafi przybierać ludzką postać i być może wykorzystuje mój smutek i słabość, aby wciągnąć mnie w otchłań. Nie, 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 nie. Muszę mieć pewność, że to było morderstwo. Muszę mieć pewność. Milczę! Tchórz. Oj, Adam. Osunął
się podłęb, który go trafił. Przestał jeść, spać z tego całkiem osłabły. Co to znaczy? No to kocham moją córkę Ofelię. Ofelia zostaje królową. Zobaczył, jak boso się miota wśród pogorzelisk. Kto go oglądał, ten mógłby bunt podnieść. Nie mogę tego słuchać. Chyba napisze pantomimę. Ból. Do garderoby. Ból. Ja tymczasem osowiały gamoń milczę i w mojej sprawie ni palcem nie kiwnę, słówka nie pisnę w obronie monarchy, którego własność i bezcenne życie padły ofiarą zbrodni. Czyż nie jestem tchórzem? Osioł ze mnie zbir bez sumienia, sprośny zwyrodnialec. Mózgu mój! Jestem. Wymyśl coś. Słyszałem, że winowajca, gdy siedzi w teatrze, bywa niekiedy kunsztem przedstawienia tak poruszony,
że w przystępie skruchy wyznaje publicznie swe zbrodnie. Proszę, zapraszam. Synagoga, można wyznać. Każ aktorom w obecności stryja odegrać scenę przypominającą śmierć ojca. Obserwuj stryja, przemknij go na wskroś. Jeżeli zdradzi się, choćby drgnieniem. Wiesz, co robić. Wiem, lecz do tego czasu milczeć muszę. Był zdrów, aż tu nagle ten zgrzyt, ten napad groźnego obłędu. Wyznał, że nie czuje się normalnie. Może skrzętnie udawał objawy szaleństwa? Ostatnio dużo czasu spędza z aktorami. Grał. Sprowadziłem aktorów sami najlepsi. Oj. Czy mogę być gotów? Czy mogę... Możesz liczyć na królewskie wynagrodzenie. Tylko donieś mi, co jest w istocie przyczyną obłędu księcia. Już ja mu rozrywkę zapewnę. I dowiem się. Poloniusz! To miłość jest przyczyną obłędu księcia. Miłość. Wiem, jak to sprawdzić. Jak tylko pojawi się Hamlet, Ofelia zwróci mu wszystkie jego podarki. Będzie zimna jak ryba. A my tymczasem schowamy się za szkłem, będziemy wszystko słyszeć. Ofelia będzie czytać modę. O! Chodźmy za szkło. Książę idzie za szkło. Jest pytanie. No, kto postępuje?
postępuje godnie, ten, kto biernie stoi, czy ten, kto stawia opór morzu nieszczęść i w walce kładzie im kres. Umrzeć. O. Usnąć. I nic poza tym. I przyjąć, że sen uśmierza boleść serca. Taki koniec byłby czymś upragnionym. Pytanie, jakie mogą nas nawiedzać sny w drzemce śmierci, gdy ścichnie za nami doczesny zamęt? Niepewnie. Wolimy wstrzymać się chwilę i z tych chwil nasta potem długie, potulnie przecierpiane życie, bo gdyby nie ten wzgląd, któż by chciał znosić to, czym znieważa nas czas? Hamlecie! Hamlecie! Obudź się! Śniłem gwałty ciemiężców, nadętość pyszałków, męki wzgardzonych uczuć, opieszałość prawa, bezczelność władzy i kopniaki, którymi byle zero upokarza cierpliwą wartość. Hamlecie. Oj, dość tych monologów, kręgosłup. Wybacz. Któż by dźwigał brzemię życia, stękając i spływając potem, gdyby mu woli nie zbijała stropu obawa przed tym, co będzie po śmierci. Hamlecie, to rozsądek czyni nas tchórzami. Dość tych monologów. Ofelia jest tu. Ofelia? Milcze! Pater noster, qui es in celi, sanctificetur nomen tuum. Hamlecie, chciałam ci zwrócić te parę podarków, weź je z powrotem, najwspanialsze nawet dary tracą wartość, gdy w tym, kto daje, odmienia się serce. Kiedyś zachowywałeś się inaczej, tak? Wierzyłam nawet, że mnie kochasz. A teraz? Teraz co? Co teraz? Hamlecie, nie jestem w stanie słuchać babskiego łkania. Zrób coś. Ofelio, idź do klasztoru. Bóg dał wam jedną twarz, a wy dorabiacie sobie drugą. Całe to mizdrzenie się, dreptanie, szczebiotanie, nadawanie dziecinnych nazw wszelkiemu Bożemu stworzeniu, rzekoma niewinność, a naprawdę afektacja.
Bezładnej też nie dostrzegam symptomów obłędu. Pod melancholią coś się w jego duszy wylęga. Jeżeli to drapieżne, to niebezpieczeństwo, bo wziąłem decyzję. Jaką? Niech Hamlet płynie. Podbiór zaległej daniny. Niech płynie. Ja bym radził, aby po spektaklu królowa wzięła na stronę Hamleta i w cztery oczy wypytała syna, co jest przyczyną jego przygnębienia, a my tymczasem skryjemy się za szkłem, że... Przedstawienie się zaczyna! No chodźmy na przedstawienie, tam się czegoś dowiemy! Idziemy, mężu. Niechętnie, ale idę. To ja sprowadziłem aktorów! Sami najlepsi! Kurtyna! Kurtyna! No!
jest! Smród mojej zbrodni bije aż pod niebo! Jak to tak? Zabiłem brata i nie potrafię nawet modlić się! Aha! Rozumiem. Cóż teraz uczynimy? No właśnie, co teraz? O, ja nieszczęśliwa. Co teraz uczynimy? Pozostaje nam jedynie zapadać się w czarną otchłań grzechu. Zapadać się w czarną otchłań grzechu. Zapadać się w czarną otchłań grzechu. Zapadać w czarną otchłań grzechu. Zapadać w czarną otchłań grzechu. Zapadać w czarną. Niech się zraniony jeleń słania. Stado już w bór odbiega. Jest bowiem czas snu. Jest i czas czuwania. O, na tym ten świat polega. Dość tego udawania wariata. Idę. Hamlecie. Idź i zacznij od matki. Od matki. Idę. Ten zbrodniarz, morderca, cham, nie wart setnej części twego pierwszego męża. Zrobiłaś coś, co skaziło twą czystość. To przecież nie miłość, bo w twoim wieku gorąca krew stygnie, a serce słucha nakazów rozumu. Jakiż tu rozum? Czyżby cię diabeł ograł w ślepą babkę? Synu, chyba nie chcesz mnie zabić? Matko. Pomocy! A cóż to? A któż to? Nie widzę przez szkło. Zakład od dukata, że go zabije? Może to król? Ratunku! Pomocy! Umieram. Czy to król? Matko, bo nie widzę! Jak można tak okrutnie? A czyż mniej okrutnym było morderstwo króla i ślub z jego bratem? Błagam, stłum płomień twego wzburzenia, to jakiś obłęd! Przestań wreszcie koić sumienie fałszywym balsamem. Wmawiać w sobie, że słyszysz głos mojej choroby, a nie własnej winy. To trzeba... O, wyznać grzech niebu i odpokutować, matko. Cóż mam więc czynić, synu? Nie idź spać ze stryjem. O, jak nieszczęśliwa. Muszę płynąć. Płyń więc. Żegnaj, matko. Chcą zwieść mnie w pułapkę, przyjaciele. Książę, zaraz odpływamy, czas wyruszać w drogę. Książę, płyńmy. Płyń, Rosenkrantz. Książę, pardon.
Krew. Krew, krew, krew. Muszę mieć przed oczyma krew. Tylko wtedy nikt pomsty nie powstrzyma. Krew, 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 krew. Lecie. Tak, ojcze. Spójrz. Pogrzeb. Kogo chowają pod tym krzyżem? Ofelia targnęła się na własne życie. Ofelia. Życie człowieka. Mieści się w całości między słowem raz. Milczeniem.
śmierć zadana zdradą, gwałtem, przemocą. No, wreszcie razem. Mam prawo o tym mówić słowami ust niemych. Powiem, głos ich kiedyś powtarzać będą pokolenia. Zabierzmy ciała. Siedzicie tacy smutni. No dobrze. No. To zaśpiewam piosenkę. Dość.